Hello everyone, video saya yang lalu saya ada cakap pasal harga dan gaming performance untuk Ryzen APU yang baru saja keluar. So untuk build idea kali ini saya akan guna APU tu dan akan coba dapatkan harga build yang paling murah, ultra budget PC gitu. Alright, kita terus kepada dua pilihan untuk build idea kali ini. Yang pertama saya pilih ini, Ryzen 3 2200G APU. Seperti yang saya cakap tadi, saya mau dapatkan harga yang paling murah, jadi saya pilih Ryzen 3 yang lebih murah daripada Ryzen 5 APU. APU ini ada 4 core 4 thread, base clock 3.5 GHz dan max 3.7 GHz beserta dengan Vega 8 Grafik RM479. Untuk motherboard saya pilih ini Asrock A320M HDV Micro ATX motherboard. Ini motherboard paling murah saya jumpa yang support Ryzen APU. Motherboard ni support DDR4 RAM sampai 32GB dan RAM frekuensi sampai 3200 MHz overclock RM250. Kalau budget motherboard seperti ini, CPU atau APU overclocking saya tidak rekomen. Untuk RAM saya pilih nih Kingston HyperX Fury 2666 MHz 4GB RAM. Saya pilih 2 stick, oke? So semuanya 8GB dan frekuensi yang dia letak sini tidak betul nih. Sepatutnya 2666 MHz bukan 2600 MHz. RM476 untuk 2 stick RAM. Jadi semuanya 8GB bukan 4GB, oke? Kenapa saya pilih dual stick? Sebab daripada review-review yang saya tengok, performance Ryzen APU lebih baik dengan dual stick daripada single stick RAM. Oke, untuk storage saya pilih nih Seagate BarraCuda 1TB 7200 RPM HardDisk RM185. Kalau pilih HardDisk, kalau mau pakai gaming pilih HardDisk yang support 7200 RPM supaya lebih laju. Untuk power supply saya pilih nih Silverstone 500 watt 80 plus power supply. 500 watt lebih dari cukup sudah untuk power up semua components dalam PC ini. RM179. Bila pilih PSU pastikan pilih yang ada 80 plus. 80 plus white pun tidak apa. Penting 80 plus. Oke. Untuk casing saya pilih nih Armaggeddon M1X gaming casing. Mula-mula saya pilih nih Cooler Master casing, tapi Armaggeddon casing ni kelihatan lebih cantik dan murah daripada Cooler Master casing tadi. Casing ni tidak besar sebab casing ni hanya support micro ATX dan mini ATX motherboard. So sedikit kecil daripada ATX casing. RM119. Semua hardware yang saya pilih ini saya ada letak link di bawah untuk rujukan kamu dan juga untuk pembelian secara online. Kalau harga offline, kamu kena cek sendirilah di mana-mana kedai PC yang berkaitan dengan kamu. Alright, saya tidak mau panjangkan video ini. Saya harap gaming PC build idea ini dapat membantu kamu untuk cari idea kamu sendiri untuk bina budget gaming PC. Kamu tahu juga kan sebab sekarang ini untuk bina budget PC memang agak sukar sebab harga GPU dan RAM yang melambung tinggi, kan? Alright, kalau kamu baru di sini dan senang dengan channel ini, jangan lupa subscribe. Jumpa lagi, bye.